lokal. Go ahead, Idol Lawrence. Baktakan, dagiti staff kay miyembro iti share a free ride iti barangay 12 San Cayetano iti iliti San Nicolas, Ilocos Norte. Amang ipakaamo iti publiko iti obraenda para kadagiti ubing nagbasbasa iti elementarya ken sekundarya. Kuna ni Mr. Samuel Acosta, staff iti Naso a Charity Group ket inyo na daytoy da Mr. Marlon Ordillas Coquia nga anang TED iti namnama kadagiti ubing kunana nga enrugida iti maysa at tricycle aging gana nga ada iti 4 wheels apagtulnog da kadagiti ubing ama panagbasa. Malaksid iti dayta ket ada iti free breakfast dagiti ubing sakbay da ama panagbasa ken maipapaayan dagiti estudyante iti incentives no kasta anangato iti grades da. Gapo iti daytoy ket nagyaman dagiti estudyante kadakwada iti awan makaarta pagkinaanos ni Mr. Marlon iti grupo na kadwada dagiti estudyante. Adtoy man iti paset iti panagsalita ni Mr. Samuel Acosta. Tulong ken ayat ti nang initiative dito nga programa iti Share Every Ride ni Sir Marlon Ordillas Coquia iso na ti nang TED ti namnama kadagiti ububing nga makalugan ken mekan iti free ride nga mapan agbasa iti tunggal may isang pagbasaan da sir. Ti lugan nga mausar ti bigat iso diti CRB nga nangisit ken diti tricycle no ko sir. Iso ti mangi danon kadagiti estudyante tayo ti elementary ken high school. Diti tricycle iso ti mangi danon kadagiti elementary ken ti high school diti CRB no ko sir. Ti bigat ken ti aldaw. Sir, daytoy share a free ride. Inaldaw daytoy sir, basta da pa nag-klase dagiti ubing? One sir, dito nga programa ti Share a Free Ride sir. Adalakit di klase, awan lakit diti didigra nga may kuwati panpanawon kas kumay ti bagyo. Inaldaw nga agoperate dito sir, ti Share a Free Ride. No? Kabayatan na ti share a free ride ket talo atawen nga agop operar ken isu iti kaunaan iti iliti San Nicolas a consistent nga obraen na iti kastoy at charity program. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aramen.